Acompáñenme a armar a este papazote. Aquí la mensa de la creadora intenta abrirlo. Ja, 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 aquí pa' pendeja no lo puede sacar, porque tiene tremendas manos de trapo. Venga que es para hoy. 100 años después. Lo pongo en cámara rápida porque la inútil está, ni un cacho de cinta sabe quitar. Venga, solo queda un plastiquito. Seguro que esto lo hace Rappi. Ya se le cae. Venga, el torso. Buah, amo la capa. Mira, más guapo que la creadora. Venga, quítale el precio ya que no tenemos todo el mes. Casi me salen canas de esperar a que quite el precio. Vamos a armarlo ya, para que quede bien guapo. Lo que quiere decir es que la llamaron para comer. Pero hija, no eres Jiomei para rezar así. Quiere decir que el coso de la capa se engancha ahí, pero parece que intenta hacer lenguaje de signos con esos movimientos. Venga, pedazo de huevo, que llevamos aquí casi 3 minutos, cuando eso se hace en 27 segundos máximo. Sin comentarios, esta tía tarda 6 temporadas de My Hero Academia en montar una figura. Y después de 16 años, 7 meses, 1 semana, 4 días, 3 horas, 33 segundos y 25 milisegundos, la Nubesta ha conseguido armar la figura. ¿Pero qué hace esta tía? Mira, así le quedo. Sin más que decir, adiós mis guapotes.